Já, hingað eru þeir komnir tveir, Guðmundur Gunnarsson, fyrirvændi formaður Rafiðnaðarsambandsins og Gylfi Magnússon. Við ætlum að tala lífeyrissjóðsmál, þau eru náttúrulega hrikalega stór málaflokkur, við ætlum rétt að klóra þetta yfirbúr. Ég ætlum rétt að fyrst að spyrja þig, Guðmundur, hvernig finnst þér það sem er að gerast í verkalýðshreyfingu sem vorum að ræða þetta á? Sko, það er bara hlaut að koma að því, út af því hvernig þetta hefur gengið fyrir sig með fyrsta lagi hvernig þingheimur hefur verið að stela launahækkun að lægsta launafólksins, tók 21% af þeim í gegnum það að breyta vaxtabóta og barnabótakerfinu og raunum verið að gera sama við eldri borgara. Þetta er sem sagt, þar splundraði sáleik og svo aftur bætaður með gráan og svart með því að taka sér 50% kaupahækkun. Sko. Þannig að það gat ekki enda öðruvísi og það verður mjög erfitt ár fyrir Katrínu sem vinstri mann að vera að sitja þarna inn í því sem forsætistur á þeirra næsta árið. Það verður logar allt í verkvöldum hérna næsta vetur. Þú veldur það? Já. Og það er náttúrulega, nú eru þarna komin sko mjög róttækur hópur til valda í Eflingu. Já, ég sko hittir að má sko að það er nú oft hann að þeir sem að hafa hæst sko að þeir komast inn í karpúsi þá er það þeir sem tala minnst. Sko. Það er ekki alveg að marka sko, hvað menn hrópa á torgum sko, og þeir eru konur onni djúbúliðina. Sko. En já, ég getur náttúrulega að flutt hérna hálftíma að ræða það, sko, en ég held, hvað höfum við ekki tvæð þér á mínu? Við viljum að tala um lífeyrismál og þið hefur báði verið að skrifa um lífeyrissjóði og þú hefur, Gylfi, í rauninni verið að tala um að lífeyrissjóðakerfið eins og það er núna, þetta stóra mikla kerfi sem sé ósjálfbært, en við höfum hins vegar möguleika á að reyna rétt að af. Já, það er alveg rétt, þetta er að mörguleita ágætt kerfi, en það gengur ekki í nokkra áratugi viðbót á þeim forsendum sem búir að stilla upp núna. Það bara einfaldlega er gert ráð fyrir of mikilli sjóðsmyndun, þannig að það verður ekki með góðu móti hægt að kaupa alltaf verðbréf sem að stefnir í að menn kaupi, allavega ekki hér innanlands og það er heldur ekki sérstaklega spennandi hugmynd að fara að kaupa bókstaflega fyrir mörg þúsund milljarða króna hlutabréf í útlöndum til þess að halda upp í kerfi sem að hægt væri að gera með talsveit minni sjóðum og raun og veru öruggari í lífeyri sem væri þá að draga aðeins úr vexti sjóðsöfnunarkerfisins og byggja þess í stað upp sterkara gegnumstreymiskerfi sem er mjög veikt hjá okkur núna. Veitu, hver er munurinn á þessu? Hvað felst í gegnumstreymiskerfi? Já, sko, gegnumstreymiskerfi sem við þekkjum núna er fyrst og fremst í gegnum skattkerfið og tryggingastofnun. En það eru þetta að vera með lífeyriskerfi líka sem að byggja er unumverður bara á því að fólk greiðir iðgjald í lífeyri og það iðgjald fer ekki í að kaupa einhver verðbréf heldur rennur strax í að greiða lífeyri til þeirra sem eru annarkvort á örorkubótum eða er að fá ellilífeyri. Og það kerfi er raun og veru vel þekkt, það er algengan að það kerfi sem við erum með núna. En er okkar kerfi betra en nú erum við talað um að lífeyrissjóðin sé orðin svona risar í íslensku samfélagi, þeir eiga helmingin í raun af öllum hlutabréfamarkaðanum á Íslandi og ég meina hvenær kemur að því að þeir eru orðnir ósjálfbærir? Já, það er raun og verið þannig að þeir hafa keypt nánast allt sem að þeir geta keypt og er svona eitthvað vit í því að kaupa. Og það hafði að vísu ákveðna kosti í för með sér, sérstaklega á fyrstu árunum eftir að lífeyriskerfið fór að hjarna við upp úr 1980. Það var mjög mikilvægt að lífeyrissjóðin væri til staðar og gerði það kleift að fjármagna alls konar hluti, þar á meðal íbúðalánakerfi. En það eru takmörk fyrir því hvað þjóðin hefur mikla þörf fyrir landsfé og við erum eiginlega bara komin á það stig núna að lífeyriskerfið er farið að vera með meiri þörf fyrir að lána út heldur en landsmenn hafa þörf fyrir að taka af lánum. Og þá er náttúrulega líka spurningum með ávöxtun, að ég meina þeir þurfa að tryggja ákveðna ávöxtun og hún er náttúrulega, verður ekkit alltaf sérstaklega góð. Nei, hún hefur lækkað mjög mikið, allavega sko vextir hafa lækkað mjög hressilega, eiginlega meira að minna í 30 ár. Þeir eru núna kannski ekki nema fjórðungurinn af því sem þeir voru hæstir. Og þó að lífeyrissjóðum hafi ennþá tekist að ná þessu ávöxtunarviðmiði sem að þeir miða við 3,5% að þá geti vel verið og reyndar eiginlega fyrirsjáanlegt að það verði sífellt erfiðara ef að sjóðurnir vaxa enn meira. En svo hefur náttúrulega eitt sem að menn hefur verið að gera það er að fara að hækka iðgjöldin.
og þau eru orðin að sé há, þetta eru orðin hvað 15% er ekki? Já, það er raun og veru að hluta til svar við því að það ekki hægt að tryggja réttindin með þeim aukjöldum sem að menn gerir ráð fyrir og síðan það líka heila hluta vandanum því að hærri iðgjöld þýða jú að það þarf að ávaxta stærri sjóð Já. Og ég held að þetta reynlega gangi ekki upp. Við þurfum að hafa vissulega sjóðsöfnum að gerfa áfram Já. En við þurfum að hafa fleiri stoðir og þar blasir eiginlega bara við að byggja upp sterkara gegnumstreymiskerfi. Ekki bara endilega gegnum tryggingastofnun heldur reynlega með lífeyrissjóðum sem að þykja iðgjöld og greiða þau út jafnharðan. En er ekki hægt að bara fara með þetta allt til útlanda? Það svona fræðilega séð alveg hægt en það eru takmörk fyrir því hvað það æskilegt að við knýjum fram þann mikinn afgang á viðskiptajöfnuði sem þarf til þess að geta fjárfest fyrir bókstaflega mörg þúsund milljarða í útlöndum. Og já. Við höfum bara reynlega enga þörf fyrir svo dýran sjóð í útlöndum. Nei. Norðmenn gera það mikið gegnum olíusjóð. Við vorum norðmenn að taka olíusjóðum þannig, já. Hann má ekki fjárfesta innan. Nei. En þetta verður náttúrulega, veldur þess að lífeyrissjóðir eru síðan orðinu óbóðslega fyrirferðarmiklir og valdamiklir í viðskiptalífinu. Og þar eru náttúrulega ákveðin freistnivandi og kannski freistnivandi er ekki síst að þeir eru að sko, vilja stundum vera svolítið hlutlausir og þá eru þeir að útvista, sko, eru þeir menn í kringum sig sem að auðgast á því að vera svona nálægt lífeyrissjóðum, við raunum veru. Það eru alls konar vandamál sem kom upp þessu tengt. Eitt er bara samkeppnismál, ef að lífeyrissjóðunir eiga mörg fyrirtæki sem eru samkeppni hvert við annað, þá er það kannski ekki sérstaklega góð uppskrift að harðri samkeppni fyrirtækina. Guðmundur, þú segir líka að kerfið sé ósjálfbært orðið og þú ert líka að tala það að það eru þessi miklu skerðingafaktórar sem eru þannig inni líka. Já, það sko sem að myndist aðeins á hann áðan í sambandi við vaxtabætur og barnabætur og annað hvernig eins þess að stjórnmálamenn hafa verið að fikta í þessu kerfi og raunum að setja jaðarskatta á hópa og það hafa þeir verið að gera með því að taka grunnlífeyrinn í burtu sem hefur verið, sem, það eru raunum gegnumstreymiskerfi. Grunnlífeyrinn sem að allir eldri borgarar fá. Miðum við okkur bara við öll önnur lönd sem að við viljum bera okkur sama við. Þá er grunnlífeyrinn, hann fer aldrei, þú áttir rétt á 200.000 krónum og ferð aldrei neitt undir það í grunnlífeyrinn. Nei. Þú getur fengið meira ef þú þarft á því að halda. Já. En þú ferð, það er bara þinn réttur sem borgari í Noregi, í Danmörku eða hvað sem er, að þá áttu rétt á þessum lágmars grunnlífeyrinn þegar þú nærð lífeyrinn aldrei. Já. Og það er gegnumstreymis kerfi og það er raun og verið það sem við höfum verið að gagnrýna að stjórnmálamennir hafa í raun og verið að fara inn í lífeyrissjóðina og taka alltaf stærri og stærri hlut til sín með því að skekkja það sem kemur frá tryggingastofnun. Og þeir eru svona líklega að taka svona 11,5 milljarð til sín í raun og verið í gegnum jaðarskatt á hverju ári núna í dags. Sem að við eigum faktist rétt á, vegna þess að við erum búin að borga okkar skatta til íslenska ríkisins síðan við komum út á vinnumarkaðinn og hérna. Og þetta er raun og verið líka var gert ráð fyrir því að við fengjum þennan hluta í sambandi við útreikningu hvað við myndum fá mikið út úr lífeyrissjóðunum. En það er verið að fara þann veg núna að hækka iðgjöldin bara til þess að raunur að það rennur bara þrábind inn í ríkissjóð í gegnum jaðarskatta. Og þú, sko, jaðarskattandi geta verið orðið alltaf... 100%. Þú getur það að... Já, jafnir upp í 110% já. Sem tilfellum. Það er meir en krónum bóti krónu. Sko lífeyrir þegar upplifa þetta sem óréttlæti. Þetta er náttúrulega bara verið að taka peninga, sko, þetta er bara verið að upptaka á skyldusparnaði. Það er faktist ekki neitt annað. En ertu saman að þessu Gylfi? Já, það er bara nú rétt að líta á kjör þeirra sem eru á ellilífeyri núna og svo þau kjör sem að kannski mín kynslóð og enn yngra fólk getur átt von á. Það er alveg himinn og haf þar á milli. Þeir sem eru á lífeyri núna eru með tiltölulega rýra greiðslu frá lífeyrissjóðum. Ég er nýkominn hann hóp og ég þekki það. Já. Og síðan fá þeir nánast ekkert frá ríkinu vegna þess að það er skert vegna þessara litlu greiðsla sem við erum með á lífeyrissjóðum. Já. Þetta verður kannski allt í lagi eftir 20-30 ára en það er engin huggun harmi gegn fyrir þá sem eru núna
að reyna að framfyrir sér á, á bara mjög lágum tekjum. En er þetta ekki, vinnur þetta ekki gegn markmiði kerfisins eins og það var í upphafi? Jú, það verið að eyðileggja það innanfrá með afskiptum stjórnmálamannana, vanhugsuðum afskiptum stjórnmálamannana, það sem eru í eins og ég reynda Pétur gagnrindi sko mjög mikið hvernig stjórnmálamenn voru alltaf enda að fixa til tryggingakerfið Já. Svo endaði það eins og hann sagði sjálfur sko þetta eins og illa sauma bútastöms teppi og það sem að er búið að sauma kannski inn á mitt teppi stóran blett sem að sko eyðileggur teppi þetta var svona eins og hann lísti því og það alveg rétt og það sem sagt stjórnmálamenni þeir eru ekki að hugsa til enda hvað þeir eru að gera þeir eru að taka ákvarðanir í sambandi við tryggingakerfið og þeir eru komnir allt of langt í sambandi við það að seilast í vasa okkar eldri borgara með því að taka, gera bara upptak hjá okkur skildusparnaðan okkar og þeir eru raunum við rullumis fjórðung af öllum launahækkunum hjá ungum fjölskyldum þar að var runnið þráðbent í vasa ríkisjós að þeir breyttu vaxtabóta og barnabóta kerfinu og þannig hýrtu þeir sérstakar launahækkanir sem voru samið í síðustu tengkjarasamningum sem áttu að renna til unga fólksins það fór lóðbent inn í ríkisjóð Í gegnum jaðarskattana? Já, í gegnum jaðarskattana. Hvernig getum við búið svo hnútana að þetta kerfi sé já, eins gott og það getur? Bara skiptum þingi, alþingi. það er ekkit, og seta það inn fólk sem hefur vitað í hvað það að gera. já, Gylfi. Ég hef verið nú alltaf að skipta þá sem að fylla þá stóla þannig mikið hvort það hjálpar. En ég held að það væri, reyndar ekki bara þessum ástæðum til þess að setjast niður og hugsa lífeyriskerfið aðeins upp á nýtt. Það reyndar fleiri þættir sem við höfum kannski ekki tíma til þess að ræða sem ég held að vera ágætt að breyta. Ég bara til dæmis að það verulega áhætt af fólkinni því að borga bara í einn lífeyrissjóð sem að margir gera eða skipti ekki um starf á starfsævinni. Vegna þess að ávöxtun lífeyrissjóðana er mjög ólík Já. Og svo reyndar einnig líka sko, skiptingin til dæmis á kyn. Ég í kallasjóð og hann og hún vegna vel. Þetta er aðtilsvert. 90% kallasjóð. Það er eitthvað sem að menn hugsa og lítið en auðvitað er það vel þekkt að konur lifa talsvöld lengur en kallar að meðaldali og eru þarmlegandi lengur á ellilífeyri. Og það þýðir að það er bara mjög óheppilegt að vera í lífeyrissjóði þar sem eru fyrst og fremst konur. Betra að vera í lífeyrissjóði þar sem eru fyrst og fremst karlar. Já, þeim sjóðum er mikið hærri heldur en öðrum. Já, svo örorkubyrðin líka. Hún er mikið hærri það. Hún er hærri. Já, það er bara þegar konur vinna slitsam starf. Já, hugsa. Og það eru þeir sjóði sem að bera upp í langhæstu örorkubyrðina. Það eru kvennasjóðir. Já. Þannig að það getur verið eins konar happdrætti, annarkvort borga ég allt í henni að vakna upp við það sjötugur, ég búin að borga í ógeðslega lélega lífeyrissjóði allt mitt líf og ég hef verið betur komið með það. Og ræður engum. Og ræður engum. Og þú getur bæði verið með slæm kjör vegna þess að það gekk eitthvað illa að ávaxta verðbréfin og vegna þess að skiptingin í hópa varandi örorku og langlífi er óheppileg. Og það væri miklu betra að dreifa réttindum hvers og eins á marga lífeyrissjóði til þess að jafna þetta út. Það væri miklu minni áhætta fyrir hvernig er lífeyrisþega. En í rauninni þarf kannski bara að fara í dálítið átaka að reyna eitthvað þín að endur skipulegt að gera. Gæti orðið típend sko ef að orðið frjálst væl í lífeyrissjóði vegna þess að það geti þá alveg farið á hinn veginn að lífeyrissjóðinni vildi þó fá að velja hverja þeir hleyft inn. Svo það líka, já. Viðvendum, eins og kallasjóðir viðmyndum sjálft ekkert verið búið spenntir fyrir því að fá einhver aðra inn. Já. Hérna, eins og ég segi, þetta heitir að klóra uppborðið, þetta er stórt mál og nauðsynlegum breyða. Guðmundur og Gylfi, takk ykkur fyrir að koma hérna í þáttinn. Þetta er búið í dag, Fanny Birna verður hérna með ykkur að líku liðinni. Takk fyrir að horfa.